Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan taufik hidayahnya sehingga kita masih bisa hadir untuk melaksanakan kewajiban menuntut ilmu. Mudah-mudahan taufik hidayahnya terus diberikan kepada kita, amin ya rabbal alamin. Kita sudah mempelajari tentang peperangan Uhud. Nah, di dalam perang Uhud itu orang Islam mendapatkan ujian, mendapatkan musibah yang cukup besar, yaitu dengan terbunuhnya sekitar 70 orang syuhada. Nah, sampai sekarang itu masih diziarahi oleh orang-orang Islam apabila ke Madinah. Mesti ada acara ziarah ke Uhud. Dikumpulkan di situ di satu tempat. Wah, ini bepagar. Kalau haji tapinya bejingok di dalam sudah. Disitulah di dalam pagar itulah kubur syuhada. Di antaranya yang pertama yang terkenal yaitu Sayyidina Hamzah ibnu Abdul Muttalib, paman Nabi. Kemudian yang kedua Sayyidina Mus'ab ibnu Umair, pemegang bendera. Bahkan inilah orang yang pertama, orang Mekah pertama yang diutus oleh Nabi ke Madinah sebelum hijrah. Sekitar 2 tahun sebelum Nabi kita hijrah, sesudah Baiat Aqabah pertama, inilah yang diutus Nabi untuk melajari agama Islam kepada orang Madinah. Seorang pemuda yang luar biasa. Sesudah peristiwa Uhud itu ada lagi 2 peristiwa yang terkenal, yang menambah musibah sebenarnya bagi orang Islam. Jadi ada 2 peristiwa yang menyebabkan kedukaan, kesedihan bagi Rasulullah dan bagi sahabat-sahabat. Jadi sesudah musibah Uhud itu belum selesai lagi, ada pulang bertambah lagi 2 peristiwa, 2 musibah. Nah, yang dikenal yang pertama dengan Bi'ru Ma'unah ngaranna. Kemudian yang kedua dengan peristiwa disebut Ma'ur Raji'. Sesudah 70 lebih, sekitar 70 lah meninggal di Uhud. Itu di peristiwa Bi'ru Ma'unah itu ada yang menyebutkan 40 ulang orang Islam dibunuh. Adapun di Ma'ur Raji' itu ada 6 orang. Nang peristiwanya ini sebenarnya adalah orang Islam itu dikhianati, ditipu oleh orang-orang kafir. Utusan orang kafir datang kepada Nabi. Lalu bepada bahwa ada orang kampungnya hendak masuk Islam. Tolong kirimakan guru-guru nang melajari, mudahan kena masyarakat kami hakon memeluk agama Islam karena pinanya sudah mulai tertarik. Kayak itu sebenarnya kisahnya dah. Lalu Nabi diutuslah oleh Nabi sahabat-sahabat. Maka nang diutus Nabi ini nang alim-alim, nang hafal Quran mereka. Tetapi sekalinya sudah sampai ke kampung itu malah dibunuhnya. Nang satu kelompok tadi 40 orang dibunuhnya, ada satu kelompok lagi nang lain meminta 6 orang dibunuhnya juga. Jadi ini artinya musibah di atas musibah. Jadi di sini ada denang nyamannya berita. Tetapi yang pertama dulu lah kita menyadari bahwa memang dunia itu bukan negeri yang menyenangkan. Ad-dunya daru balwa. Dunia ini adalah negeri bala. Nang rame di dunia ini, nang bersenang-senang terus, nang bergembira itu orang kafir. Ada orang Islam ini cobaan demi cobaan, terus menerus kayak itulah karena dunia tadi daru balwa.
Jadi maksudnya orang Islam itu harus siap mental berdahulu. Kita harus berpasang di hati, ingat bahwa dunia ini kayak inilah, sesuai lawan keadaannya. Dunia ini penuh dengan bala. Jadi ketika datang bala, kita kada takajub lagi. Kita sudah siap dan sudah tahu kenapa karena menghadapinya itu dengan sifat sabar. Jadi sabar inilah yang dipersiapkan. Dan memang tadi dari satu sisi menyakitkan, tetapi dari sisi lain sebenarnya nangaran bala itu luarnya kada nyaman, dalamnya nyaman, maka nang ianya dalamnya. Artinya luarnya bala, dalamnya nikmat. Nang kayak apa misal? Contoh nang pertama 70 orang nang mati syahid. Syahid itu adalah satu derajat yang luar biasa tingginya. Jadi sebenarnya orang yang mati syahid itu kita nang melihat benar ya, nang pina sedih melihat hancur awaknya, beluka-luka awaknya. Tetapi inya sendiri gembiranya luar biasa. Makanya seandainya orang syahid itu ditakuni, napa nang ikam kahandaki ulun hendak kembali hidup supaya dibunuh orang lagi. Itu aja nang dipindah tuh karena nikmatnya merasakan kemuliaan mati syahid itu. Jadi amunnya ulun bagulik itu supaya perang pulang dan terbunuh pulang, bukan untuk membunuh lagi kada. Supaya terulang lagi nikmatnya mati syahid. Dan itu nang diminta amunnya kawa sampai 1000 kali diulang itu. Kada puas-puasnya. Kehidupannya tadi luar biasa, sudah dipadahkan sebenarnya ujar Allah mereka kada mati. La tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillah amwat. Jadi kayak itulah seluruh musibah-musibah tadi terhadap orang Islam itu sebenarnya batinnya, dalamnya adalah nikmat. Jadi tinggal kita sabar saja lagi menerima kebaikan gitu, karena di akhirat lah kita diberi kenyamanan. Semakin banyak bala dan semakin banyak kena pahalanya. Asyadun nasi balaan al-anbiya. Jadi kayak itulah yang dialami oleh Nabi dan sahabat-sahabatnya. Ada tadi orang-orang dari utusan dari satu kaum, dari suku Abdal, artinya lawan Qarah, Abdal dan Qarah. Datang beberapa orang, lalu ujar mereka kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, di kampung kami sudah banyak orang yang pindah hendak masuk Islam. Namun nyakawa kirim makan beberapa orang sahabat-sahabat pian gesan melajari agama. Nah, kami berharap mudah-mudahan kena kawa be Islam sekampungan kami. Lalu diutuslah oleh Nabi 6 orang. Ini yang pertama. 6 orang daripada sahabat-sahabat Nabi nang hafal Quran. Ini peristiwa yang disebut dengan Ma'ur Raji'. Tadi telah Ma'ur Raji'. Ada ngarannya Marsad. Anak 6 orang ini. Marsad Ibnu Abi Marsad. Dan ini diulah oleh Nabi jadi kepala rombongan. Dari Ansar Barataan ini 6 orang Madinah. Kemudian yang kedua ngarannya Khalid Ibnu Bakir. Marsad Ibnu Abil Marsad, kemudian Khalid Ibnu Bakir, kemudian Asim Ibnu Sabit, kemudian yang ketiga Khubayb Ibnu Adi, kemudian yang keempat itu telah Asim Ibnu Sabit yang ketiga, kemudian Khubayb Ibnu Adi yang keempat, kemudian yang kelima Zaid Ibnu Dasinna, kemudian yang kelima Abdullah Ibnu Tariq. 6 orang. Sampai di tengah jalan. Jadi lalu ini bersama dengan rombongan nang beberapa orang dari Bani Abdal tadi. Tulaklah nang Mbak 6 ini. Sahabat-sahabat ulama-ulama daripada Ansar. Ulama-ulama dari sahabat Rasulullah. Nah di tengah perjalanan, di satu tempat nang disebut Ma'ur Raji'. Jadi di situ ada banyu, sumur atau telaga
nang ada di pinggir jalan kayak di satu perkampungan, di situ biasa orang singgah mencibuk banyo. Nah di Arab kayak itu lalu disebut biasanya tempat itu dengan ngaran sumurnya di situ. Ngaran sumurnya tadi Ar-Raji, jadi maka disebut itu peristiwa Ma'ur Raji. Nah itu Ma'ur Raji tadi atau Bi'rur Raji tadi itu adalah perkampungan Bani Huzail, ngarannya adalah Bani Huzail. Nah lalu orang-orang dari dari Abdal dan Farah ini tadi nang membawa sahabat Nabi ini malah bakuriak lawan Bani Huzail, nang ampun perkampungan di situ tadi, wahai orang Huzail, ini nah sahabat-sahabatnya Muhammad nya bersama kami. Nah lalu sekalinya keluaranlah daripada Bani Huzail nang ampun banyak situ tadi orang kampung situ tadi sudah siap sekalinya sebanyak 200 orang dengan senjata lengkap. Di kampung nang 6 orang, jadi 6 orang melawan 200. Dan sekalinya ini menyerahkan benar aja nang beberapa orang itu tadi menyerahkan lawan Huzail tadi. Huzail inilah sekalinya nang menangkap nang Ba'anam ini. Lalu di antara 6 orang ini lah Mbah melihat maka ini ujar apa ngarannya mencabut pedang lah berataan. Lalu ujar kepalanya daripada Huzail ini, kami sebenarnya kada hendak berperang lawan bubuhan kami. Kita kada ada urusan apa-apa. Cuma kami ini ada masalah. Ada beberapa orang dari kami yang ditawan oleh Quraisy di Mekah. Orang Huzail ada yang ditawan oleh Quraisy. Dan kami kada kawa membebaskan kecuali berhuruf lawan sahabat-sahabatnya Nabi Muhammad. Jadi inilah kepentingan kami. Jadi maksudnya tolong menyerah aja, kami kada hendak membunuh karena kami serahkan ikam ke Mekah sebagai gantinya karena orang-orang kami dibebaskan, selesai. Urusan ikam lawan orang-orang Quraisy. Lalu 3 orang daripada 6 ini, 3 orang daripada 6 orang bapandir, kita jangan menyerah. Kita jangan hakun menyerah, lebih baik kita bakal lahir aja sudah, paling-paling nanti bila mati kita mati syahid. Nah sementara 3 orang yang lain pulang, lebih baik kita menyerah aja, kita ada harapan manang melawan. Kalau kita menyerah masih ada karena jalan kita berpikir kayak apa caranya, walau mati juga habisannya ada bapak, cuma yang jelas kita berusaha dahulu untuk menyelamatkan diri. Nah walhasil 3 orang ini menyerah, angkat tangan lalu diulah jadi tawanan. Adapun 3 orang yang lain kada hakun menyerah, langsung mencabut pedang bakal lahir nang 3 orang nang. Bahkan kada ada nang waninya nang 200 tadi beparak lah. Jadi satu-satunya jalan ada nang melempar tombak dari jauh, ada nang lawan panah, ada nang lawan betok. Tetapi akhirnya meninggallah nang 3 orang mati syahid. Nah nang 3 orang itu pertama Marsad, pimpinannya tadi Ibnu Abi Marsad. Kemudian nang kedua Khalid Ibnu Al-Bakir. Kemudian nang ketiga Asim Ibnu Thabit. Jadi 3 orang inilah nang meninggal, sementara 3 orang lainnya ditawan. Jadi nang ditawan Hubaib Ibnu Adi, kemudian Zaid Ibnu Ad-Dasinah, kemudian Abdullah Ibnu Tariq. Nah di antara peristiwa, di antara kisah, sesudah sampai di sini dulu kisahnya, itu ada nang menarik nang dicatat di dalam sejarah. Asim Ibnu Thabit itu salah satu nang terbunuh tadi. Ini adalah salah satu daripada nang membunuh pemegang bendera orang-orang nang berapa badang sanak nang 10 terbunuh di Uhud. Ada 10 orang nang berganti dari Bani Abdiddar nang belanya saikong terbunuh, ganti pulang, terbunuh pulang sampai 10 ikong. Itu 2 orang diantaranya itu dibunuh oleh Asim Ibnu Thabit ini. Itu tulah nang membunuhnya, atau selain Sayyidina Hamzah membunuh, kemudian Sayyidina Ali nang membunuh, kemudian nang lain-lain lagi sahabat-sahabat Nabi, itu salah satunya itu adalah Asim Ibnu Thabit. Nah, lalu waktu itu ada salah seorang perempuan daripada Bani Abdiddar nang melihat, artinya beparak.
dan menyaksikan waktu nang disaksiakannya itu, nang dilihatnya itu pas Asim membunuh salah satu daripada saudaranya, saudara laki-lakinya nang beberapa ikongnya. Padahal kada Asim sorangan nang membunuh, cuma waktu di binian ini datang itu pastinya melihat Asim nang membunuh. Jadi lalu dikiranya nang membunuh hidang sanak-sanaknya Asim berataan. Lalu ini bakuriak di binian ini tadi, ujarnya, siapa nang kawa membunuh Asim dan menyerahkan kepalanya kepada aku. Ini sarik benar artinya lawan Asimnya. Pertama karena tangkuraknya itu akan aku isi lawan khamar dan akan aku minum, dan kemudian akan aku penuhi tangkuraknya kepalanya itu dengan emas dan kubariakan, kuhadiahkan lawan orang nang membawakan kepalanya kepada aku. Dan itu jadi nazar jahiliyah. Nah lalu pada saat itu imba sudah terbunuh Asim di antara nang 200 ini tadi ada nang tahu itu, jangan kepala Asim nah, ini berharga bener nak, sama lawan emas berapa kilo emas ini. Nah lalu mereka berebut hendak memanggal kepala Asim dari gasan dibawa kepada Bani Abdiddar karena tahu kepalanya ini larang. Asim sendiri di waktu hidupnya di Madinah itu mendengar nazar bibinian daripada Bani Abdiddar tadi itu, tahu bahwa kepalanya dihargai emas. Lalu ini bersumpah lawan Allah, ya Allah, ulun mengharamkan ulun menyentuh orang kafir dan kepala ulun, awak ulun seluruhnya haram disentuh oleh orang kafir, oleh orang musyrik. Itu nazarnya Asim ya. Artinya kada hendak menyentuh sesudah masuk Islam, kada hendak aku menjapai orang kafir dan minta lawan Allah supaya awakku termasuk kepalaku jangan pernah disentuh oleh orang kafir. Nah lalu kejadiannya yang anehnya, karamatnya lah daripada sahabat tadi, ketika orang-orang kafir ini hendak mengambil kepalanya Asim tadi, tiba-tiba datang pangarannya kayak wanyi lah, jaka kita wanyi kalau lah, nah ngarannya nih tahun saling banyak kan, lalu mengulilingi kepala Asim tadi sehingga kada kawa orang hendak baparak mesti disangatnya wanyi. Lalu dihadangi orang aja nih karena larang emas bang, dari berapa kilo emas ini kepalanya dihadangi aja. Tapi ini kada akan berubah sampai sanja, sampai kemarian, sampai sanja. Tatap aja dikeliling ini. Akhirnya tiba-tiba aja sudah sanja, hujan saling labatan. Luar biasa labatnya sampai awaknya Asim itu sendiri larut. Imbahnya larut tadi lalu hilang di dalam banyu, ketika sudah taduh kada tahu lagi, kada dan tak dapatnya lagi mencari. Jadi Asim ibnu Thabit itu disebut oleh sahabat gelarnya adalah Dafinullah, artinya sahabat yang dikuburkan langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah lalu ujar Sayyidina Umar ketika mendengar dasar bujuratnya, sumpahnya Asim itu diterima oleh Allah, nazarnya bahwa ini salah jur, mulai hidupnya kada hendak lagi menyentuh dan disentuh oleh orang kafir sampai mati dipelihara Allah awaknya daripada orang kafir. Nah itu kisah Asim ibnu Thabit. Kemudian kisah 3 orang tadi nang jadi tawanan. Pertama Khubayb ibnu Adi, ini terkenal juga kisahnya Khubayb ibnu Adi. Kemudian Zaid ibnu Ad-Dathinah, kemudian yang ketiga Abdullah ibnu Tariq. Imbah melihat 3 orang tadi, 3 orang kawan sudah mati. Ini salah seorang sudah berpikir, pinanya untung nang mati juga. Untung nang mati. Jadi apa nih, kayak apa caranya nih, padahal sudah tangan dipasung sudah. Nah, cuma melihat kawan mati bertiga, hatinya sudah goyang, hatinya asal hendak mati aja juga kan, kayak itu belum lah. Kina untung nang mati daripada kami ini kira-kira habisnya mati juga. Kan cuma mati sebagai tawanan, lebih baik mati sebagai bekalahi perang. Lalu ini di tengah jalan itu sambil dibawa orang terus berusaha melapasakan pasungannya tadi sampai akhirnya terlepas. Ketika sudah terlepas maka dilihatnya di mana ada pedang, beluncatlah diambilnya pedang itu, lalu ini berusaha untuk membunuh orang-orang yang membawainya. Tetapi tentu saja kada kawan apa-apa, saurangan melawan orang 200. Akhirnya meninggallah dia ini di tengah jalan. Nah lalu nang tinggal cuma berdua.
Nah, berdua inilah nang dicatat sejarahnya dikisahkan dari kisah Ma'ur Raji, yaitu Khubayb ibnu Adi lawan Zaid ibnu Dathina. Walhasil nang dua orang ini dibawa ke Mekah oleh Bani Huzail, lalu ditukar dengan dua orang tawanan dari Bani Huzail nang ditawan oleh Quraisy karena ini ada masalah peperangan nang tadahulu. Ada masalah. Nah, lalu ditawan berdua, lalu tabusannya tadi dengan dua orang dari Madinah ini. Lalu lapaslah dua orang karena dua orang Jepang lagi. Jadi entah berapa asalnya tawanannya, cuma karena dua orang nang dibawa, dua orang lah nang dibebaskan. Nah, lalu oleh orang Quraisy sendiri ini pulang ditawarkan pulang siapa yang hendak membunuh. Nah, menukari pulang lah supaya jadi pemasukan. Nah, lalu dua orang juga nang menukari pulang. Khubayb itu ditukari oleh Hujair ibnu Abi Ihab ngaranna. Adapun Zaid ibnu Dathina itu ditukari oleh Safwan ibnu Umayyah ibnu Khalaf. Sakadar nang menukari ini sakadar gasan memuasakan dendam. Karena keluarganya ada terbunuh di Madinah ya di waktu perang Badar. Jadi hendak memuasakan bener aja sini aku nukarinya, karena aku membunuhnya. Nah, jadi misalnya tadi nangaran Zaid ibnu Dathina itu ditukari oleh Safwan ibnu Umayyah ibnu Khalaf. Umayyah ibnu Khalaf itu terbunuh, padahal nang membunuhnya siapa? Nang membunuhnya adalah Sayyidina Bilal. Nanti itu kan majikannya Bilal, nang dibunuh oleh Sayyidina Bilal. Nah, cuma nang anak ini Safwannya sarik benar lawan orang Islam. Jadi bilanya ada orang Islam hendak membunuh sebagai memuasakan dendam. Nah, terbunuhnya abahnya Umayyah bin Khalaf di perang Badar dahulu. Lalu dibawalah, nah ini pulang adalah walau orang kafir kada boleh membunuh itu di tanah haram. Jadi setiap pembunuhan itu mesti dibawa keluar tanah haram. Jadi waktu itu membunuh itu dilaksanakan di Tanim. Kan Tanim sudah keluar daripada yang paling parak, itu paling parak tanah haram, tanah halal, yang paling parak Tanim sekitar berapa 5 atau 6 pal kalau lah dari Mekah. Hanya biasa kalau kita hendak mengambil miqat kan ke Tanim, keluar tanah haram ke tanah halal itu yang paling parak Tanim. Namun Jaranah itu tak jauh sedikit, apalagi Hudaybiyah. Nah, disiksa dahulu. Jadi Zaid ibnu Dathina itu disiksa sebelum dibunuh. Ini untuk memuasakan nafsunya si Safwan Badata dan orang-orang kafir nang lain, termasuk di situ Abu Jahal. Pokoknya di nang tokoh apa? Ada Abu Jahal mati sudah. Umayyah termasuk apa ngarannya? Termasuk Abu Sufyan. Nah, jadi Abu Sufyan itu menyaksikan. Nah, kemudian ada Safwan bin Umayyah. Lawan banyak lagi orang-orang tokoh-tokoh nang tersisa nang menyaksikan pembunuhannya. Siksaannya luar biasa, disalib. Kemudiannya punya luar biasa lah di hidung palingnya ditatak kayak gitu. Kelopak matanya ditatak. Bibirnya, ilatnya. Disiksa. Sama lalu ini kalau lebih anuakan itu ya kada nyaman didengar kayak itu nah. Jarinya tunggal ruasan ditatak kayak itu nah. Menyakitinya tak. Memang hendak memuasakannya nang kasasarikan tadi bang lawan orang Islam. Dan cuma yang penting kita ketahui itu kesabaran orang Islam itu kada ada mengeluh apa-apa ditahannya aja, paling-paling menyebut Allah, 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 kayak itu aja lah, zikir aja nang ada. Nah lalu diantaranya jualah diantara peristiwa nang tercatat kayak itu nang luar biasa. Itu Abu Sufyan. Itu ketika melihat keadaan yang luar biasa kayak itu sudah hibak darah dari awaknya. Lalu itu menakuni ujar Abu Sufyan, wahai Zaid ibnu Dathina, aku hendak bertakun demi Allah, aku hendak tahu kayak apa garang perasaan hati kamu, kayak apa atuhibbu anna Muhammadan
Indanal an fi makanika nadribu unuka wa innaka aminun fi ahlik. Bagaimana perasaan ikam? Katujulah ikam seandainya saat ini nang menempati tempat ikam ini adalah Muhammad, nang kami salib dan siap kami bunuh Muhammad, sementara ikam seorang saat ini berada dengan tenang, dengan aman di tengah-tengah keluarga ikam. Kayak apa perasaan? Aku hendak jawaban jujur dari dalam hati ikam. Ini nang sudah ranai tak tunduk kepalanya lamah lintok tadeta mendengar pertanyaan maka itu kayak nang orang siup lalu sadar sigar pulang. Sigarnya tetapinya penuh dengan kemarahan. Langsung walau matanya sudah kadada lagi, muhanya barang tahu manulih mencangangi bepaling ampah kepada Abu Sufyan. Lalu berkata, pinandu aja lagi suara nang manapun ini, wahai Abu Sufyan, demi Allah. Wah, ini jawabannya nih. Wallahi ma uhibbu anna Muhammadan al-an fi makani alladhi huwa fihi tusibuhu syaukah tu'zihi wa ana jalisun fi ahli. Kada usah menempati tempatku ini Nabi Muhammad tuh tetap di Madinah, tetapi insiden tak cocok duri nang menyakiti beliau itu lebih menyakitkan bagi aku sama kalau aku merasa tenang di tengah keluarga. Artinya kan aku merupakan Nabi itu kada usah nang di sini, aku tenang di keluarga. Kada ada harapan seandainya Nabi tetap di Madinah lalu karena duri aku lebih baik aku nang mati. Lebih baik aku mati daripada Rasulullah karena duri. Apalagi ya, harus dibunuh kada ada harapan. Napa aja ku hurupakan ku bila asal Nabi selamat. Dan jawaban inilah nang menggetarkan hati Abu Sufyan. Nang kata-kata Abu Sufyan itu adalah ma ra'aitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ini kata-kata ini dicatat oleh para ulama, orang kafir tetapi memberi komentar dengan komentar nang jujur. Dan ini satu pelajaran besar gasan kita. Ujar Abu Sufyan, aku kada pernah melihat manusia di antara manusia siapa aja di dinian kalau lakian ke orang Arab ke orang lain Arab kah nang seorang pun di antara manusia tadi mencintai seorang manusia nang lain sebagaimana cintanya sahabat-sahabat Nabi Muhammad terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sudah aja mendengar, melihat, membaca kisah-kisah cinta. Kadada orang yang lebih besar cintanya kepada seseorang dibanding dengan sahabat Nabi Muhammad terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada peduli kisah cinta siapakah antara siapa lawan siapakah? Kadada yang menyamai besarnya cinta sahabat terhadap Nabi kita. Ya kayak itu tadi seandainya aku rela dibunuh, disakiti, ditatak tunggal ruasan ku tahani aja asal Nabi jangan sampai karena duri di tangan sidin atau di batis sidin. Apalagi lebih daripada itu. Dan ini kejadiannya saling banyak kan nang kakak ini sahabat-sahabat nang kakak itu dan itu keseluruhan sebenarnya ini adalah gambaran daripada seluruh sifat sahabat Nabi. Nang kayak ini sebenarnya seharusnya nang menjadi pelajaran gasan kita. Nang kayak apa gerang? Nang disuruh mencintai Rasulullah lebih daripada mencintai diri sendiri. Kan pelajarannya ini kada sempurna lagi iman kita kecuali kita mencintai Rasulullah lebih daripada kita mencintai diri kita sendiri, lebih daripada kita mencintai bini kita, laki kita, abah kita, mama kita, anak kita, harta kita dan apapun. Nah kayak apa sekarang contohnya ya contohnya tadi ya kisah sahabat-sahabat ini mas. Ada seseorang yang mulai ingat ngaranna itulah di waktu perang Uhud itu. Ketika sudah selesai nih orang kafir bulikan sudah. Ujar Nabi coba bang cari isi anu itu itulah salah seorang daripada Ansar kada ingat ulun ngaranna. Kalau masih hidup padahal aku kirim salam.
Dan padahal Nabi ini tahu nih ada seseorang lagi di tengah di antara mayat-mayat nang 70 atau masih ada nang hidup. Memang Nabi hendak memberi pelajaran ngesan sahabat cari ipang ya Nabi. Bilanya masih ada dan masih hidup padahal kan aku kirim salam takutnya kayak apa keadaannya. Dan lalu orang nang kenal lawan orang itu kawan ulun wa Rasulullah ulun mencarinya. Lalu dicarinya dan di antara para mayat tadi dasar bertamuannya lawan seorang sahabat lain tadi. Dan ternyata masih hidup. Kelihatan masih ada napasnya. Lalu dikiaunya ngarannya si anu diam saja kata kau babunyi lagi si anu sampai 3 kali nya mangiau ngaranna tah kada namanya hute. Ketika inya nangkat ke-4 kali kada dikiaunya lagi tetapi memadahkan Rasulullah kirim salam lawan ikam. Langsung bergerak, langsung model kayak asalnya darahnya kada mengalir langsung mengalir pulang langsung membuka mata. Alaika wa ala Rasulillah assalam. Padahkan aku kirim salam juga lawan Rasulullah. Rasulullah betakon selain kirim salam, kidin betakon kayak apa keadaan ikam, apa nang ikam rasakan. Padahal lawan Rasulullah aku sudah mencium bau surga, baunya sudah lebih parak daripada gunung Uhud. Padahal ini gunung Uhud, seorang di bawah, sasalah gunung Uhud baunya parak lagi, gunung Uhud masih jauh, surga luar paraknya sudah lawan aku sudah mencium baunya harum benar. Padahal lawan Rasulullah. Dan padahkan lawan kawan-kawanku seluruh orang Ansar. Nah ini pulang nah. Jaga Rasulullah selama masih ada darah nang mengalir, selama masih ada jantung nang berdetak, selama kita masih bernapas. Jaga jangan sampai ada nang menyakiti Rasulullah walau tadi sabilah duri. Korbankan awak kita, harta kita gason Rasulullah. Maka meninggallah orang itu di hadapan kawannya tadi. Lalu dipadahkan lawan Rasulullah didengar oleh sahabat supaya tahu itulah cinta sahabat lawan Rasulullah. Seluruhnya ini adalah pelajaran gasan kita. Nang sabujurnya kita ini kurang benar cinta kita lagi lawan Rasulullah. Jadi pelajaran ini untuk meningkatkan kayak apa garang supaya kita lebih mencintai Rasulullah. Kayak apa caranya? Ya semakin banyaklah kita membaca kisah-kisah, mendengar kisah-kisah nang kayak ini, supaya kayak ini kita makin banyak membaca salawat kepada Nabi. Jangan sampai kita di dunia ini jauh lawan Rasulullah, kita rasakan aja. Kita nih jauh dari Rasulullah tapi kita rasakan aja. Jangan berharap kita di dunia jauh, mudahan kena di akhirat parak. Kada kayak itu. Amun hendak parak di akhirat, di dunia mesti parak juga karena di akhirat itu balasan daripada di dunia. Itu penting kita ingatkan di hati supaya kita jangan sampai pengarannya tamakan angan-angan. Banyak orang di dunia ini tamakan angan-angan biar aja aku di sini kayak ini mudahannya karena di akhirat yang di akhirat itu buah di sini. Biar aja aku di sini maksiat mudahan karena di akhirat diampuni. Amun hendak minta ampun wayah ini banyak istighfar. Karena orang yang diampuni di situ nang minta ampun di sini kayak itulah seterusnya. Aku kada ibadat di sini mudahan karena Tuhan kasih sayang diberinya pahala. Orang yang dapat pahala nang rajin ibadat di sini kayak itu seterusnya. Jadi amunnya kita merasa di sini sudah kurang mahabbah kita lawan Nabi, rasa jauh daripada Nabi, sekaranglah waktunya kita meningkatkan tampulo masih ada umur, tampulo masih ada nafas. Ya ulun terkesanlah ada salah seorang ulama berkisah. Nang ada bibinian menangis bibinian tuh menangis datang kepada seorang ulama, wahai tuan guru, ulunnya ada masalah apa aja tuan guru, ulun ini mengadu ini sudah 3 malam kada datang mimpi lagi lawan Rasulullah. Ujar tuan guru tadi memangnya kan mimpi lawan Rasulullah itu kayak apa kisahnya? Ulun biasa saban malam mesti bertemuan lawan Rasulullah. Ini sudah 3 malam kada datang mimpi, apa masalahnya? Kan kisah orang bahari itu aja binian aja itu nang lawan si tuan guru tadi tuh menggetarkan menjadi taburan inilah inya kayak ini aku nih kada tak pikirakan nang kayak itu. Lalu sidin betakon gitu aja ikam galuh membaca salawat berapa sehari? Ulun 20.000 sehari membaca salawat. Sekarang misalnya rasakan umur kita saya ini kita kada datang mimpi lawan Rasulullah, salawat kita berapa? Ya 100 gin banu aja. Berarti kita jauh lawan Rasulullah. Lalu kayaknya kita berharap di akhirat kita berada di bawah naungan Rasulullah. Kalau ini cuma sekadar angan-angan bener aja. Kalau dasar salajur jauh.
Di situ Nabi, di situ sahabat-sahabat, di situ ahlul bait Rasulullah. Kayak apa supaya kita tarak? Wah, inilah seharusnya kita usahakan. Jadi ini takuran. Nah, panang maulah kita jauh dari Rasulullah, dunia. Kita asik dengan dunia kita, nang kada mau tuntung. Sementara umur kita bertambah, peringatan makin bertambah aja, artinya surat-surat Israel bina bertambah aja nah. Huban bina makin berbanyak, pinggang bersakit, mata kata tapi anu lagi nah 175 sudah masih kada nampak lagi, berarti makin meningkat aja nah anunya plusnya. Kan berhitung-hitung dasar mantok kepala 3, kepala 4 ya umur nah. Kepala 5, kepala 6, kepala 7. Sahabat Nabi kayak itu tadi lawan Rasulullah. Khubaib itu dikurung di dalam sebuah rumah. Berdua tadi telah ini tadi Zaid ibnu Dasinah tadi nang disalib. Khubaib itu dikurung di sebuah rumah di dalam sebuah kamar. Diberi makanan, gesan tawanan, biasalah rute benar aja lawan banyu putih. Sekali sehari diberi. Lalu ada bibinian di rumah itu, budak di rumah itu, nang biasa nyurungit makanan. Melihat Khubaib itu di dalam kamar kada lain gawiannya sambahyang, berzikir, membaca Quran. Orang hafal Quran. Setiap kali atari makanan juga kayak itu. Dan di antara nang aneh, pada satu waktu atari makanan, sekalinya melihat Khubaib lagi menghadapi anggur, menghadapi buah anggur, makan buah anggur. Lalu ujar bibinian itu tadi, anggur satangkai. Tapi kada biasa melihat aku anggur ganalnya kayak itu, tangkainya ganal kayak itu. Takun orang kayak apa tangkainya? Kayak kepala manusia. Satangkai aja cuma tumpukannya kayak kepala manusia. Lalu dimakan. Lalu nyata benar sudah kada denang maantari makanan kada dalam situ. Lalu aku batakon, dari mana kamu dapat makanan? Ujar Khubaib, aku dikirimi Allah Ta'ala. Itu karamatnya nah. Karamatnya orang ahlul Quran, karamatnya orang wani berjuang di jalan Allah. Lalu ketika mendekati hari hendak dibunuh, Khubaib itu meminta lawan bibinian dada, aku hendak dibunuh orang, beberapa saat lagi cager dibunuh orang. Aku menginjam lading, hendak berharap kan memotong sisingot, menghandapi janggut, mahiris kuku, mararap bulu-bulu katiak dan lain-lain, hendak bersuci supaya aku dalam keadaan bersih suci menghadap Allah. Lalu nang bibinian tadi menyiapkan mencariakan lading, sekalinya nang anak betakun gesan apa ini mak? Gesan tunah tawanan hendak bebersih. Lalu nang anak tadi langsung mengambil sini ulun atarakan, maka dibukanya lawang di jurungnya. Pada menyasah benar ikan, makanya tidak dibunuhnya, ambil lading itu tadi, kakanakan halus dan tadi, nah sekalinya kata imbanya diambil disarahakan nih anak ikan, aku kada ada bermaksud hendak berkhianat. Nah, lalu imba dipakai tadi, lalu bercukur macam-macam, lalu dijurunglah pulang lading tadi. Nah, lalu dibawalah juga Khubaib ini ke Tan'im, disaksikan juga pulang oleh tokoh-tokoh Quraisy. Di antaranya Abu Sufyan itu menggendong masih halus lagi Umayyah. Nah, Umayyah ini kan nangkain jadi khalifah. Nah, itu masih halus lagi itu begendong lawan Abu Sufyan. Lalu ketika sampai di Tan'im, Khubaib minta izin lawan hendak membunuhnya. Izinakanlah sebelum aku dibunuh, kalau boleh aku minta hendak sembahyang 2 rakaat. Lalu ujar orang banyak, ayo silahkan. Lalu sambahyanglah 2 rakaat. Cuma 1 mat benar, 2 rakaat nang cepat. Lakas saja. Ujar Khubaib berucap, sabujurannya tadi aku hendak lawas, tetapi aku takutan. Aku kada hendak kena ikam padahakan, aku takutan mati. Lalu aku sengaja memperpanjang sambahyang. Kada, ujar Khubaib, aku sama sekali kada takutan mati.
Lalu imba itu mengangkat tangan, tuntung sambahyang tadi lalu mengangkat tangan berdoa. Doanya inilah nang maulah barataan katakutanan. Doanya luar biasa. Ujar Hubaib di antara doanya, Allahumma ahsihim adada, ya Allah hitung, perhatiakan nena kurangnya satu per satu nang hadir hendak membunuh ulun. Waqtulhum bidada, bunuhlah mereka walau secara terpisah-pisah supaya berataan mati. Wala tughadir minhum ahada, dan jangan biarkan ada tersisa walau seorang pun. Ini ujar orang nang menyaksikan itu tah sabarataan nang umpat membunuh. Hubaib itu akhirnya dasar mati barataan terbunuh di medan perang berikutnya. Nah, jadi kan ada nama mati di anu, ada nama mati di anu barataan. Dan itu nang maulah ketakutan. Sampai Abu Sufyan sendiri itu ujar Sayyidina Umayyah kan nang berkisahnya, ujar Umayyah, aku digendong oleh Abah waktu itu. Waktu Hubaib itu membaca dua itu langsung aku diandak oleh Abah di tanah, Abah seorang berebah juga betilantang di tanah. Kenapa maka itu? Karena menurut keyakinan orang jahiliyah, bilanya ada doa nang melaknat itu tadi, doa menyumpahi itu supaya jangan anak berebah makalahan kita di tanah. Ya walau secara kebetulan memang Sayyidina Umayyah tadi masuk Islam, Abah Siden Abu Sufyan masuk Islam juga, apa habisnya selamat kada masuk nang terbunuh. Dan cuma itu artinya apa? Barataan katakutanan, dan orang-orang nang tatap kafir dasar barataan kena terbunuh. Nah, lalu akhirnya dibunuhlah Hubaib. Dan inilah tadi nang dan bapadah, wahai ya Allah, sampaikan dari ulun sudah melaksanakan tugas dan padahakan lawan Rasulullah. Itu doanya. Dan Nabi kita di Madinah itu nang memberitahu kepada sahabat-sahabat bahwa saat ini Hubaib sudah dibunuh, disampaikan oleh malaikat. Nah kemudian itu kisah Ma'ur Raji ngaranna telah. Kesimpulannya di dalam Ma'ur Raji tadi habis 6 orang daripada sahabat-sahabat Nabi itu terbunuh. Dan kemudian yang jauh lebih banyak lagi ada lagi satu golongan yang disebut tadi peristiwa Bi'ru Ma'unah. Jenisnya kayak itu juga. Yaitu ada orang meminta kepada Nabi supaya dikirim sahabat-sahabat Nabi untuk berdakwah, dan nang kali ini nang dikirim Nabi itu banyak 40 orang dalam satu riwayat, bahkan ada yang menyebutkan itu jumlahnya sampai 70. Dan ini penghabisannya dibunuh orang juga, matian juga pulang 40 orang. Kecuali ada nang salamat. Sebenarnya nang salamat terakhir itu cuma 1 orang, kayak itulah. Nang salamat itu ngarannya Amr. Amr itu salamat. Lalu kawa melarikan diri di antara 40 nang dibunuh tadi itu di dalam peristiwa Bi'ru Ma'unah. Dan di tengah jalannya ada bertemu 2 orang kafir juga pulang. Nang diperkiraakannya ini ia bubuhan nang membunuh kawan-kawannya tadi, maka dibunuhnya lah 2 orang ini. Nah ini pulang satu kesalahan nang kada sengaja. Sakalinya lain 2 orang ini sampai berita kepada Nabi bahwa 2 orang ini dibunuh oleh sahabat Nabi nang salamat tadi, padahal ini 39 sudah terbunuh. Saikong salamat, nang salamat ini membunuh 2 orang. Sakalinya nang dibunuh ini pulang bukan daripada musuh tadi, yaitu malah dari orang nang ada perjanjian damai lawan Nabi. Nah itu kesalahan jadinya kadang-kadang kamu mulai salah atau bala beruntun. Cuma pelajarannya daripada Nabi, ketika Nabi menakuni bujur kah membunuh 2 orang bujur. Tahulah 2 orang itu daripada Bani Anu kada tahu, ulun kira dari Anu kaisa. Lalu Nabi sesuai dengan peraturan itu wajib membayar tabusan. Tabusannya 20 ekor unta berdua. Maka ditabuslah oleh Nabi. Ulang lah. Jadi rugi artinya Nabi menabusakan cuma memang karena peraturan kayak itu. Jadi apa pelajarannya di situ? Bahwa orang Islam
Itu boleh aja amun diingkari orang, tadi dikhianati orang. Tetapi amun kita seandainya kita tak salah, kita melanggar, tetap kita bertanggung jawab. Kita kada pengkhianat. Kadang kita dikhianati orang, sudah orang membunuh 39, amun itu kita berkhianat juga kada. Karena bila kayak itu berarti sama jahat. Jadi walau kita dikhianati orang, kita diikari orang, kita ditipu orang, jangan pernah membalas dengan manipu juga. Karena bila kita membalas itu berarti kita jahat juga. Aku jadi dicuntan orang sandal kok, jadi kucuntan juga sandal nang orang nang baik lagi. Itu kita hendak membujurakan gawian, padahal itu salah, berarti kita maling banget lagi ya Allah. Napakah lagi tah? Aku dicupit orang duit kok, jadi aku mau carian aja nang kawan dicupit, ku cupit juga. Itu nyata benar salah sudah. Jadi kesannya tadi ketika kita dikhianati orang, lalu Nabi walau sahabat cinta salah, lalu Nabi tetap bayar tebusan, itu menunjukkan orang Islam itu orang baik, orang Islam itu jujur, orang Islam itu amanah, orang Islam itu kada berkhianat. Nah, ada pun kena urusan orang nang jahat itu kena urusan orang lawan Allah. Dan bagi kita nang kanan musibah, tugas kita tadi sabar, karena kita tahu tadi dunia ini adalah tempat bersabar. Nah, lalu Nabi sesuai dengan peraturan untuk membayar tebusan ini, Nabi mengumpulkan sahabat-sahabat supaya jaka kita berpintaan sumbangan. Anta masuk daripada orang yang mengadakan perjanjian itu seluruh orang Madinah, termasuk orang Yahudi, seharusnya umat memberikan sumbangan. Peraturannya kayak itu. Jadi kalau ada masalah, ada perjanjian sebelumnya tuh ada Yahudi bermasalah lawan orang luar, sama-sama ditanggung lawan Nabi. Bubuhan Nabi ada masalah, sama-sama ditanggung karena mereka sama-sama di dalam Madinah. Sudah ada surat perjanjian piagam Madinah ngaranna. Lalu datanglah Nabi kita seorang, bisa diiringi oleh Sayyidina Abu Bakar, kemudian Sayyidina Umar lawan Sayyidina Ali. Mendatangi Yahudi nang masih ada di Madinah, yaitu ngarannya Bani Nadir. Bani Nadir itu salah satu nang parak lawan Nabi. Di situ ada perkampungan Bani Nadir. Lalu Nabi mendatangi, lalu mengisahkan. Ujar Nabi, kami sini ada terjadi kesalahan. Kawan kami, sahabat kami ada yang membunuh daripada suku Anu. Dan ini pembunuhan kesalahan, dan kami sudah mengadakan pembicaraan damai, dan kami akan membayar tebusan, lalu minta bantuan. Nah, karena sesuai perjanjian. Jadi ujar bubuhan Yahudi. Nah, ini pemimpinnya Bani Nadir itu ngarannya Huyai ibnu Akhtab. Nah, Huyai ibnu Akhtab ini kepala suku Bani Nadir daripada Yahudi. Nang kaina Huyai ini anak Sidin itu ngaran Sofiyah, itu kawin lawan Nabi. Jadi bini Nabi Sofiyah binti Huyai. Lalu ujar Huyai ibnu Akhtab rapat lawan kawan-kawan. Ayo kami sepakat saja, karena memang itu sudah perjanjian. Bahkan itu nang terbunuh itu bukan lawan Nabi aja, perjanjian damainya kada boleh, tetapi malah nang utamanya lawan kami. Itu artinya orang nang mengadakan perjanjian damai lawan kami. Jadi kami memang paling berhak untuk membayari tebusannya. Baik benar perkataan Yahudi ini, baik benar di hadapan Nabi. Tetapi mereka lalu ayo kami hendak berembuk dahulu, hadang pian di sini, kami hendak rapat dahulu berapa ikung nang kami kawa membantu, berapa ikung unta kami kawa umpat menyumbang. Lalu masukkanlah Huyai tadi beserta dengan tokoh-tokoh Yahudi rapat di dalam kamar, ditinggalkan Nabi di luar. Nah, sekalinya ini bepandirna Pak di dalam. Ujarnya, ini kesempatan kita membunuh Muhammad. Tampulu inya ada banyak. Ini kawannya cuma ada Sayyidina Abu Bakar, kemudian ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Ali. Cuma bertiga. Tapi bertiga ini harap benar nang bertiga ini berempat lawan Nabi. Amun kita seadanya ini pulang. Belum tentu kau membunuh. Namunnya kita berkiawan banyak bisa sambat pulang karena orang Madinah datangan. Jadi kayak apa caranya nang supaya besusunyian aja, nang penting mati dahulu nengaran Muhammad. Jadi lalu siapa ini aja ujar ada nang memberi pikiran enggak? Itu naik ke atas luteng. Pas di pintangan kepalanya itu guguri batu.
Jadi kan sudah mati kayak apa karena bekiawan sahabatnya bekiawan kita bekiawan juga karena bahasa aja pelan yang penting belanya mati tokohnya ini selesai masalah kita dan kada mau tuntung kita. Nah ketika sudah sepakat itu tadi lalu betul siapa nang aku naik ada aku jangan saya kong aku siap. Nah lalunya mencari batu nang genah lalunya naiklah dengan diam-diam tadi ke atas loteng. Nah, mencari tempat nang tepat gasan menggugurakan batu ke kepala Rasulullah. Nabi sendiri, nah sahabatnya bertiga, Nabi sendiri ternyata dipadahkan oleh malaikat Jibril. Apa yang sedang terjadi? Jadi Nabi tahu benar bahwa ternyata di dalam situ orang rapat hendak membunuh Nabi. Lalu Nabi berdiri, kada bapandir Nabi lawan sahabat pun mengira Nabi hendak ke belakang, hendak kamikan apakah Nabi berdiri, lalu Nabi keluar. Sekalinya Nabi keluar, Nabi langsung ke kota Madinah mengumpulkan sahabat-sahabat. Dan menyuruh supaya bersiap-siap untuk berperang. Ini nang bertiga ini kada tahu masih matang ke mana Nabi ini lawasnya. Maka mereka berhira kadin maka lawas benar nah. Ada nang ini tadi sudah naik melihatnya ke bawah ada lagi Rasulullah. Bingung juga pulang kemana Rasulullah. Lalu turun aja pulang nih ada lagi Muhammadnya. Jadi lalu nang ini bingung pulang mana kawan ikam. Ujar nang bertiga ini kada tahu. Tadi sidin berdiri keluar kami kira hendak. Kami hendak kenapa soalnya ada datang. Ayo kita cari. Lalu keluarlah juga nang bertiga ini mencari Nabi. Sekalinya Nabi kita datang beserta pasukan sidin saling banyakkan. Berapa ratus Nabi kita membawa pasukan untuk berperang. Jadi berataan takajud karena kada ada nang tahunya ini. Lalu dipadahkanlah oleh Nabi bahwa sebenarnya kita memang kada ada rencana perang, ini perangnya mendadak. Karena mereka itu berkhianat, mereka hendak membunuh Nabi. Nabi sudah dipadahkan. Lalu berataan siap. Nah, Yahudi itu masuk ke dalam bentengnya tadi karena setiap kampung Yahudi itu dikelilingi oleh benteng. Nah, lalu mereka masuklah ke dalam benteng. Bertahan di dalam maksudnya. Nabi seorang di luar beserta pasukan sedang. Nah, lalu nang di dalam ditutupnya lawang kotaknya sudah nyebar siap-siap mulai di dalam. Memang kayak itulah cara Yahudi itu bertahan di dalam benteng itu. Lalu Nabi, di sini pulang adalah Nabi apa ngarannya tuh teknik Nabi nih. Nyatahu Nabi sifat-sifat orang Yahudi. Sifat orang Yahudi itu diantaranya paling sayang lawan harta. Nah ini pulang supaya kita tahu juga. Supaya jangan turute maksudnya lah. Bila sudah lawan harta, luar sayangnya. Itu Yahudi, itulah sifat nengah itu. Jadi kayak apa caranya tadi nih mengalahkan orang Yahudi. Nah, walau mereka sudah berada di dalam benteng, harta mereka tak kumpul di situ, ternak mereka tak kumpul di situ. Tetapi nang kada masuk di dalam benteng itu, nang masih berada di luar, nang kada kawat dibawa ke dalam, yaitu kabun kurma mereka. Jadi kabun kurma itu mengelilingi bentengnya tadi. Nah, jadi lalu ini menjinguk aja nih mulai di atas benteng nih menjinguk kayak apa Rasulullah dan sahabat-sahabatnya nih. Sekalinya Nabi memerintahkan untuk menabangi kurma tadi. Bahkan nang belum berbuah, nang hanyar parak berbuah tuh ditabang. Bilang sakit hati benarnya, kurmaku anak berbuah maka ditabang, jangan ditabang. Hanya kayak itulah tadi tuh kesayangannya lawan harta. Dan itu menimbulkan ketakutan, kemudian kepanikan di antara orang-orang sehingga kada kawal lagi pemimpin maatur nang di dalam nang ini galu ayolah kasih nah kayak apa juga nah tuh habis kena ampun kok nang saya konang ini kayak itu datang nah ini kayak itu. Akhirnya kesepakatan kada kawal lagi dikendalikan penghabisannya berataan mereka kita menyerah aja sudah daripada habis. Jadinya kada normal lagi berpikir dan kayak itulah memang itu artinya dimasukkan oleh Allah ketakutan ke dalam hati mereka. Akhirnya mereka membuka lawang, ujar mereka kami menyerah, jangan dihancur lagi kurma kami. Padahal kurma benar saja dah. Menyerah tadi ya sabarataan malah nang di dalam tak buka. Cuma itulah data karena Allah nang menolong, kayak itulah hatinya dirusak oleh Allah, pikirannya dibiarkan tak terganggu, lalu kada normal lagi tadi kada denang kaum atur lagi pimpinannya kada berfungsi lagi. Akhirnya mereka menyerah lalu diserahkan lawan Nabi.
Lalu keputusan daripada Nabi, dan Nabi setiap keputusan daripada Rasulullah tentunya berdasarkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu diusir dari perkampungannya. Kada boleh lagi berdiam, seluruh perkampungannya dikuasai oleh orang Islam, dengan catatan mereka boleh membawa anak, bini dan harta semampu-mampu mereka di atas unta masing-masing ngejak. Jadi berataan napa nang kawa dibawa sampai ada nang kawa lawang hanyar beulah. Sayang benarnya kayak itulah seperti dipacolnya lawangnya, ada nang memacol jendila hanyar juga baik benar ini jendila kok dibawa, pokoknya napa nang kawa dibawa tadi di atas unta. Nah, lalu nang mana kada kawa lagi terpaksa ditinggal, dan itulah nang dikuasai oleh Rasulullah dan sahabat. Nah, jadi kesimpulannya kampung Bani Nadir sekarang sudah kosong, sudah menjadi milik orang Islam. Nah, lalu kebanyakan daripada Bani Nadir itu sebagaimana Bani Mustalik nang tadahulu itu mereka yang sudah dikosongkan itu pindah ke Khaybar. Kalau Khaybar itu jauh, itu perkampungan terbesar Yahudi itu sekitar 200 km daripada Madinah. Jadi kayaknya nang terbesar peperangan orang Islam dengan Yahudi adalah perang Khaybar, karena disitulah tak kumpul tokoh-tokoh nang baik di Bani Mustalik nang tadahulu tuh ada peperangan, atau di Bani Nadir, bahkan ada lagi satu di Bani Quraidah itu nang akan datang peperangannya tuh, itu kayaknya tak kumpul di mana tadi di Khaybar. Nah, cuma insyaallah kayaknya nang akan datang, mudah-mudahan yang kita pelajari hari ini menjadi ilmu nang bermanfaat. Nah, terutama tadi tuh kita berusaha untuk meningkatkan mahabbah kita lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan mahabbah inilah kita kena akan dikumpulkan. Ujar Nabi al-mar'u ma'aman ahab. Mudah-mudahan kena kita tak kumpul lawan Rasulullah dan sahabat-sahabatnya di dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu wa kulli niyatin shalih ila hadratin nabi wa ahbatil kiram. Al-Fatihah.